الحمد لله الذي هدانا وأنعم علينا على دين الإسلام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى في القرآن الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. أما بعد. Takzim dan takrim lôn tuan pertama sekali kepada seluruh gurée-gurée lôn tuan, para pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim nyang na di tempat nyoe dan nyang na di sekitar nyoe. Khususnya takzim dan takrim kita yang bersama kepada Walid, juga sebagai pimpinan dayah dan sebagai raja imum di kemasjidan geutanyoe. Penghormatan lôn tuan kepada seluruh unsur Muspika Kecamatan, yang terhormat pada seluruh teungku geuchik, aparatur gampông, perangkat gampông, desa Taslim kemasjidan geutanyoe, dan juga kepada seluruh teungku imum dan tokoh-tokoh agama, seluruh ketua pemuda dan perangkat-perangkatnya yang na di desa-desa Taslim kemasjidan geutanyoe. Dan juga penghormatan dan takzim lôn tuan kepada seluruh panitia pembangunan masjid atau pengurus masjid yang geutanyoe cintai. Istimewa kepada seluruh hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teungku-teungku ban bandum, bak malam yang berbahagia nyoe, geutanyoe yaitu tasambong bahagian daripada ihtifal bi Maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Keunoe uroe ka lheueh tatakzim atau ka lheueh tatakrim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan cara geutanyoe meukhanduri. Kemudian malam nyoe geutanyoe taduek siat juga dalam rangka geutanyoe tatakzim dan tabesarkan Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu geutanyoe berbicara menyangkut dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebenarnya harus geutanyoe tamulai, mulai daripada kelahirannya sampai wafatnya. Karena takalon di dalam maulid Nabi, baik Ad-Dibai maupun Al-Barzanji dan na laén-laén lom, yaitu berbicara tentang sejarah lahirnya Nabi dan sejarah kehidupannya Nabi. Sehingga lôn tuan malam Hameh uroe nyan malam 12, kamoe di dayah Diaul Haq di sini meupeugah acara menyambut 12 Rabiul Awal dengan cara membaca kisah. Membaca kisah Nabi nyang na di dalam Al-Barzanji, mulai poh 8.30, selesai jih poh 2.30. Poh 8.30 mulai, poh 2.30 selesai. Dalam titik-titik nyan, lam celah-celah nyan, lam celah-celah tabacakan kisah, yaitu tairingi dengan selawat. Sampai tamat kisah nyang na di dalam Al-Barzanji. Nyang beutôi-beutôi, ya, bukon hakikat daripada maulid. Ya. Bak saboh teumpat nyang dibacakan sejarah Nabi, atau bak saboh teumpat nyang inan geulakukan acara untuk takzim terhadap hari kelahirannya Nabi, nyan teumpat nyan akan beureukat. Nyan bak teumpat nyang tabaca sejarah Nabi, geupeugah nyan roh Nabi akan hadir. Oleh karena nyan, ya, mi dan ayah, lôn tuan bak malam nyang berbahagia nyoe, lôn peugah nyan dan bacut-bacut tepat. Karena meunyoe bak dakwah terbuka meudeh, sebenarnya jih hawa teupeugah atra nyan. Hawa teupeugah sejarah. Ya, mulai phon bacut-bacut tepat sampai menyangkut dengan perjuangannya. Memang meunyoe bak acara terbuka meudeh, ya, tiep-tiep tapeugah. Ya, makna ya, teupeu takot teungoh tapeugah nyan na ureuëng woe. Teungoh tapeugah sejarah Nabi, takot na ureuëng woe, karena hana lucu tapeugah, atau hana gét tapeugah, na ureuëng woe. Meunyoe na ureuëng woe teungoh tapeugah sejarah Nabi, nyan hana mangat sagai. Ya, pertama, Nabi neukalon, ya. Ya, neukalon na umat Nabi, di saat na ureuëng diceritakan tentang sejarah lôn, tapi han geutem deungoe. Nyang keunan kureueng mangat. Maka ilôn meuria lôn peugah até bak dakwah umum deh. Ya. Ya, mudah-mudahan dengan geutanyoe berbicara, walaupun sedikit tentang sejarah Nabi, ya, geutanyoe ya, neusayang lé Nabi, ya, beunakui lé Nabi geutanyoe sebagai umat, ya, dan insya Allah, ya, pada uroe kiamat singoh geutanyoe akan meurumpok syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pertama-tama sebagai hal yang ka geutanyoe maklum, Nabi dilahirkan pada tanggal 12 Rabiul Awal berdasarkan di atas pendapat yang kuat. Walaupun na beda-beda pendapat ahli sejarah, tapi yang kuat jih yaitu Nabi lahé pada tanggal 12 Rabiul Awal thon gajah. Meunyoe Masehi, hana salah lôn kan buleuen April. Ya. Geuboh nan thon gajah karena na peristiwa likot nyan, yaitu peristiwa tentara Abrahah dineuk hancurkan Ka'bah karena sebuah kedengkian. Pakon Ka'bah ingin dihancurkan? Karena dengki. Putra dengki, setiap tahun ureuëng berbondong-bondong geujak u Mekah, geujak ziarah Ka'bah. Sehingga lé tentara Abrahah nyan, Raja Abrahah, tanyong peue sabab ureuëng watée bulan tertentu, tahun tertentu, mungkin bulan tertentu nyan berbondong-bondong menuju ke Mekah. Alasan jih, sebab jih karena di Mekah nyan na Ka'bah. Maka beudôh teuk Abrahah nyan, Raja Abrahah, peugötlah saboh katedral yang lebih megah, lebih mewah daripada bangunan Ka'bah. Harapan jih agar ureuëng berubah dari jak ziarah Ka'bah dudoe beujak u Yaman. Ya, beujak kunjung katedral nyan. Ternyata watée bangunan nyan ka siap, ureuëng tetap jak kunjung Ka'bah. Ya, Maka karenanya, rencanalah ingin dihancurkan. Dengan segala pasukannya yang ka sangat maklum, yaitu pasukan gajah. Watée nyan penjaga Ka'bah adalah Abdul Muttalib. Ya, Abdul Muttalib, tokoh Quraisy yang dipercayakan untuk jaga Ka'bah. Preh jamé inan bak Ka'bah. Nyan Abdul Muttalib nyan tiep uroe geuh nyan kadang-kadang sie unta untuk geubi makanan keu jamé nyang teuka. Tetapi watée Raja Abrahah nyan trok, pasukan gajah nyan trok, hana ureuëng Makkah nyang sanggup untuk geulawan. Sehingga Abdul Muttalib neupulang bak Allah Subhanahu Wa Taala. "Ya Allah, ya Tuhanku, Ka'bah nyoe adalah ata Droeneuh. Kamoe hana keukuatan untuk menjaga karena kamoe nyoe laéh-laéh. Maka kamoe pulang neujaga lé Droeneuh, ya Allah." Nyan. Neupeulheueh, neuseurahkan lé Abdul Muttalib bak Allah Subhanahu Wa Taala. Maka akhirnya Allah Subhanahu Wa Taala neukirimlah tentaranya, yaitu burung semacam, ya, mungkin burung ababil nyang rayeuk jih. Nyoe bak geutanyoe ureuëng nyoe biasa takheun cicém ujeuen. Nyang deungon cicém ujeuen nyan nyang dikirim lé Allah Subhanahu Wa Taala nyang menghancurkan tentara-tentara Abrahah. Dan raja nyan sendiri neubri keuseumpatan lé Allah Taala, maté jih trok u gampông, mangat treb dalam keuadaan teusiksa, badan jih meuleupôh lagée ureuëng tutong. Rupanya peristiwa besar nyan juga menandai akan terjadinya hal yang sangat luar biasa di Mekah, yaitu lahirnya Sayyidul Alamin, Pangulée segala alam, yang dipiléh lé Allah Subhanahu Wa Taala. Ibunda beliau adalah Aminatuz Zuhriyah. Ya, Siti Aminah. Ayahnya adalah Abdullah. Abdullah aneuk nyang tulot daripada Abdul Muttalib. Ya, Abdul Muttalib. Ya, biasa ureuëng teuh na ureuëng kheun Abdul Muttalib. Ya, tasydid lam, ya, beutôi Abdul Muttalib. Jadi, Abu Talib nyan adalah aduen ayah di Nabi. Nyoe bahasa geutanyoe Aceh takheun abua atau pakwa. Nyoe bahasa Indonesia takheun paman. Ya. Geutanyoe meunyoe aduen yah teuh abua, meunyoe adoe ayah teuh apa takheun. Maka ureuëng kheun paman lam bahasa Indonesia nyan hana salah cit. Ya. Jadi, dalam saboh hadis, neupeugah lé Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, nur Nabi sudah berada, ya, di hadapan Allah Subhanahu wa Taala semenjak 2000 thon gohlom neuciptakan Nabi Adam. 2000 thon gohlom neuciptakan Nabi Adam, nyan nur Nabi sallallahu alaihi wasallam nyan kana di hadapan Allah. Ya. Kemudian neutitip, ya, nur tersebut di dalam Nabi Adam. Sehingga nur nyan turun berbarengan dengan turunnya Nabi Adam keunoe u donya. Ya, Nabi Adam dengan sebab neupajoh boh kayée neupeutreun lé Allah Subhanahu Wa Taala keunoe u alam donya. Dari syurga neupeutreun keunoe alam donya. Nyan sebuah proses. Sebuah proses untuk lahirnya Nabi Muhammad. Karena Nabi Muhammad nyoe lahé di Mekah. Nabi Muhammad nyoe lahé di alam dunia. Sementara nur Nabi Muhammad ada di dalam rueng Nabi Adam. Meunyoe Nabi Adam hana sebab untuk peutreun keunoe u donya, maka Nabi Muhammad nyoe han lahé. Ya. Nyan proses jih mandum nyan. Ya. Maka neupajoh boh kayèe nyan lé Nabi Adam. Neutham, bèk pajoh. Nabi Adam neupajoh. Tanyong lé ureueng na maksiet Nabi Adam pajoh boh kayèe? Jaweueb jih maksiet. Na desya Nabi Adam pajoh boh kayèe? Jaweueb jih hana desya. Itanyong lé ureueng, setiap maksiet berdosa? Nyo. Na maksiet nyang hana berdosa? Na. Teuh maksiet nyang hana berdosa? Nabi Adam pajoh boh kayèe salah satu jih. Pakon hana berdosa? Karena geutanyoe Ahlus Sunnah wal Jamaah beriktikad bahwa para nabi nyan maksum. Para nabi maksum. Peue maksum? Terpelihara daripada dosa dan han mungkin jatuh dalam dosa. Meunyoe mahfud, ureueng terpelihara daripada dosa, tapi mungkin jatuh dalam dosa, nyan mahfud. Meunyoe maksum, terpelihara daripada dosa dan hana mungkin jatuh di dalam dosa. Nah, jadi tamong nyan hasanatul abrar, sayyiatul lil muqarrabin. Meunyoe bak ureueng nyang gèt-gèt, na perbuatan nyang geukheun nyan buet gèt bagi abrar. Tapi bagi para muqarrabin, nyan ka geukira buet brôk. Nah, meunan. Lagèe contoh jih mungken meunoe. Kaca bekas. Ya. Bekas, ya, teumpat taboh ie geutanyoe. Nyan bak seubahagian ureueng kaca bekas nyan kan brôk. Tapi bak seubahagian ureueng nyan adalah harta. Seubahagian ureueng geuanggap nyan brôk. Bak seubahagian ureueng nyan adalah harta. Ya. Jadi meunan kira-kira perbandingan jih. Jadi, Nabi Adam pajoh boh kayèe, gara-gara neupajoh boh kayèe nyan, neupeutreun lé Allah Taala keunoe donya, nyan adalah sebuah proses untuk hadirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam keunoe u alam donya. Pakon takheun maksiet Nabi Adam pajoh boh kayèe? Karena jelas Al-Quran menyebutkan, nas Al-Quran mengatakan, maka maksiat oleh keduanya, Adam dan Hawa. Ya. Nyang beutôi tabaca bahasa Arab, wa Hawa. Siti Hawa. Ya, itu yang biasa ada ke Siti Hawa, ya. Ya, Hawa. Jadi dalam Al-Quran disebutkan, maka maksiat oleh keduanya Adam dan Hawa. Maka meunyoe tapeugah Nabi Adam pajoh boh kayèe hana maksiet, menentang dengan ayat Al-Quran. Meunyoe tapeugah berdosa, iktikad Ahli Sunnah wal Jamaah, para nabi-nabi itu dan para rasul itu adalah maksum, terpelihara daripada dosa. Kemudian, nyan nur Nabi Muhammad nyan mengalir, berpindah-pindah. Ya. Watèe Nabi Nuh neuék, peue kheun, neuék kapai, nyan na nur Nabi na. Kemudian watèe Nabi Ibrahim ditiek di dalam apui, nur Nabi berada di dalam Ibrahim. Watèe dudoe berpindah-berpindah dari sulbi-sulbi yang suci, nyan harus ingat. Ya, nur Nabi itu berpindah daripada sulbi-sulbi yang suci ke rahim yang suci. Nyan bèk power-power teuligok itu. Ya. Makna suci peue? Orang yang ditempatkan nur Nabi di dalamnya, nyan hana pernah geulakukan perbuatan-perbuatan keji ureueng jahiliyah. Hana geulakukan perzinaan, hana geulakukan peue kheun minum arak dan segala macam. Bersih daripada perbuatan-perbuatan kotor jahiliyah. Nyan berpindah-pindah meunan tadi. Ya. Oleh nyan berpindah akhir jih ditempatkan di dalam sulbi Abdullah. Dari sulbi Abdullah berpindahlah kepada rahim Siti Aminah. Watée Aminah ka mengandung kepada Nabi, diumumkan di langit bahwa Nabi akhir zaman sudah dikandung. Aminah sudah mengandung pang ulée alam. Nyan diumumkan di langit. Sehingga ubena makhluk nyan bergembira. Ya, ubena makhluk baik di darat maupun di laut bergembira mandum. Binatang-binatang nyan jak meureumpok sabe keudroe-droe. Saling bercerita, saling memberikan berita bahwa Nabi akhir zaman sudah dikandung oleh Siti Aminah. Kemudian Abdullah lheueh meukawen deungon Aminah, na padub-padub, na siat meureumpok lé nyan dudoe neubeudôh neujak u Madinah. Sebagaimana kebiasaan, ya, ureuëng Mekah jak u Madinah. Hana neuteupeue Aminah nyang neukeubah inoe gampông ka meungandong nyan, hana neuteupeue lé Abdullah. Ternyata watée trok keudeh u Madinah, Abdullah sakét. Pendapat nyang kuat mengatakan sakét, sakét brat. Lheueh geuhira satéh lé paman-pamannya, dudoe meninggal dunia. Sementara lé Siti Aminah inoe gampông geupreh-preh pajan woe Abdullah, rencana geuh geuneuk khabarkan bahwa gobnyan ka meungandong. Geuneuk bi khabar gembira kepada suami bahwa gobnyan ka meungandong. Tapi ternyata yang sampai adalah berita kematian suaminya. Di saat Nabi berada di dalam kandungan 2 buleuen. Kemudian geunap pada umu 9 buleuen. Ya, kandungan 9 buleuen, dasar dari pendapat yang kuat, Aminah melahirkan kandungannya. Di mana tokoh-tokoh wanita syurga dan beberapa wanita dari hadirat Allah Subhanahu wa Taala treun bak Aminah. Termasuk Asiah binti Muzahim, peurumoh pura-pura Fir'aun. Kemudian Maryam binti Imran, ibunda Nabiullah Isa alaihissalam. Treun bak malam Aminah melahirkan. Dan na wanita-wanita lain, ya, yang dari hadirat Allah Subhanahu wa Taala. Putra geujak khabarkan bahwa, ya, geujak peungon, yoh awai-awai pi ka peue kheun ka lheueh pernah geusampaikan berita bahwa droeneuh Aminah nyang neukandong nyan adalah khairul bariyah, manusia terbaik. Ya, maka óh watée droeneuh teungoh neulahirkan, namakan bayimu itu dengan Muhammad. Ya, wasammihi idza wada'tihi Muhammadan li'annahu satuhmadu uqbah. Arti neupeulahé kandungan nyan teungoh neuboh nan Muhammad, karena Muhammad nyan akan terpuji segala akibat-akibatnya. Watée lahé Nabi menjelang fajar. Ya, malam Senin. 12 Rabiul Awal, malam Senin, malam 12 Rabiul Awal menjelang fajar. Kemudian na lôn baca di dalam, peue kheun, lembaran kitab Nihayatuz Zain. Inan dalam kitab nyan geupeugah, Nabi dilahirkan lewat satu tempat yang dibukakan oleh malaikat. Nabi lahir bukan rot jalur biasa. Jalur biasa yaitu lagée jalur lahé nyoe. Sehingga na ulama dari mazhab Hambali, nyang hana salah tuan, meunyoe kon dari ulama, peue kheun, mazhab Hambali, mazhab Hanafi. Apabila na ureuëng nyang bersikeras Nabi dilahirkan lewat sarét, nyan dihukum dengan bunuh. Ya, nyan di luar daripada mazhab Syafi'i. Ya. Jadi, saboh teumpat di yup lhong, ya. Ya, di bawah pusat, ya, ateueh keuieng, ya. Ya, nyang keunan neubeudah keunarat Nabi dilahirkan. Bahkan geupeugah para nabi-nabi, seluruh nabi lagée nyan lahé. Kon rot jalur biasa. Ya. Karena jalur biasa nyan, meunyoe lahé luar jalur biasa sama dengan hana luar biasa. Ya. Nyang meunan dalam kitab Nihayatud Zain masalah. Kemudian pada malam lahé Nabi nyan, terjadi banyak keanehan-keanehan. Meunyoe nyang bantu Siti Aminah yaitu Suwaibah, termasuk na Suwaibah Aslamiyah, lamiet daripada Abu Lahab. Di Abu Lahab geutitip amanah bak Suwaibah. Suwaibah apabila Aminah melahirkan, langsung jak ba berita bak lôn. Maka begitu Aminah melahirkan, beudôh Suwaibah jak bak Abu Lahab. Peugah bak Abu Lahab, "Abu, Aminah ka melahirkan." "Ka Suwaibah?" "Ka." "Peue bayi nyang dilahirkan oleh Aminah?" "Agam, Abu." "Beutôi Aminah, beutôi Suwaibah?" "Beutôi, Abu." Geujaweueb lé Abu Lahab, "Meunyoe beutôi Aminah melahirkan seorang bayi laki-laki, meunyoe Aminah ka geulahirkan seorang bayi laki-laki, gata bak malam nyoe, hai Suwaibah Aslamiyah, lôn peumeurdeka." Abu Lahab seunang geuh ngon lahé Nabi. Cuma hana geuteupeue lom bahwa bayi nyang lahé nyan adalah Nabi nyan, hana geuteupeue lom. Seunang geuh. Karena seunang nyan, geupeumeurdekalah budak perempuan geuh nyan yang bernama dengan Suwaibah Aslamiyah. Lheueh nyan, lheueh seuleusai atra nyan, nyan, lheueh peue-peue kheun neucok lé Abu Thalib, neupeutamong dalam Ka'bah, kemudian neumeudoa dengan doa yang beutôi-beutôi tulus dan neuboh nan Muhammad lé Abdul Muttalib. Na peundapat bak uroe keutujôh neuboh nan. Ya. Na peundapat, ya, peue kheun malam lahé nyan. Watée neuba di dalam Ka'bah. Bintang nyang na di langét meudekat u bumoe. Nyang keuanehan jih. Bintang ipeutoe droe keunoe bumoe. Pakon? Karena geumbira teuhadab lahé Panghulée Alam. Bak kayée, boh kayée, ipeutoe droe ngon ureuëng keuneuk peuet. Ya, meusti bak surah geutanyoe ureuëng taneuk jak peuet boh mamplam, nyan boh mamplam nyan ipeutoe droe ngon geutanyoe. Binatang-binatang nyang na inan di Mekah dengan bahasa yang fasih. Unta berbicara dengan bahasa yang fasih, keledai berbicara dengan bahasa yang fasih. Muhammad Penghulu Alam sudah dilahirkan. Nyan kekuasaan keanehan yang neubi oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ya, di samping daripada atra nyang ka tateupeue bahwa apui yang diseumah oleh Majusi nyan leuet, kemudian peue kheun istana Raja Persia nyan juga hancur. Adat daripada ureuëng Arab, aneuëk geuyue peususu bak gob. Até takalon lam kitab nyoe, pat peue alasan ureuëng Arab geuyue peususu aneuëk bak gob, jawaban jih ngat bagah na laén. Nyang meutuléh lam kitab nyan. Ya? Ya, pakon adat ureuëng Arab, aneuëk geuh nyan geuyue peususu bak gob. Jawaban jih mangat bagah na laén. Bagah na adik, ya, meunan tu. Karena salah satu kebanggaan ureuëng Arab adalah meuleu-leu. Meuleu-leu keturunan, meuleu-leu harta, nyan kebanggaan ureuëng Arab. Sehingga di dalam Al-Quran pun, "Alhakumut takasur hatta zurtumul maqabir." Dilalaikan kamu oleh takasur. Apa itu takasur? Berbangga-bangga dengan banyak harta, berbangga-bangga dengan banyaknya keturunan. Maka di ureuëng Arab nyan, soe nyang ramé aneuk, ramé keturunan, nyan adalah ureuëng hebat. Ya. Kaum balek, meunyoe geutanyoe uroe nyoe kan malée teumeunyoe aneuk miet. Ya, tapi meunyoe ureuëng Arab nyan bangga geuh. Ya, maka salah satu jih cara jih, ya, aneuk miet nyan yue peususu bagoe. Watée nyan Aminah, ya, geupeuteubiet bayi geuhnyan untuk diambil oleh orang-orang yang mau untuk menyusui, ternyata ramé that ureuëng nyang han tem. Ramé that ureuëng inong nyang han geutueng Nabi. Ya, han geutueng untuk geupeususu. Watée geutanyong, "Soe po aneuk?" Ya, nyang teuh ayah. Geujaweueb, "Ayah meuninggai 2 buleuen dalam kandungan." Nyan watée nyan ureuëng beurangkat, hana jadeh cok. Até geukalon wajah galak geuh até, tapi até geuteupeue aneuk nyan yatim lam kandungan, hana jadeh cok. Beurangkat mandum, geusé mandum. Sehingga yang paling terakhir trok, yaitu Halimatus Sa'diyah. Geuhnyan geujak dari tempat yang sangat jauh, geutreun keunoe Mekah, dengan kendaraan geuhnyan yang serba laéh, karena Halimatus Sa'diyah ureuëng gasien, nyang kendaraan nyang peue kheun unta atau keulidé nyang pakai nyan, peue kheun unta nyang leumoh, maka teulat trok. Nyang bayi-bayi laén nyan ka abéh mandum. Tinggai treuk Muhammad. Muhammad kecil. Nyoe pun atra nyang teujadi lagée nyoe proses mandum, ya. Ya. Karena mandum nyang teujadi lam udeb nyoe adalah sebuah proses untuk trok pada tujuan. Dalam ilmu Allah, yang neupiléh untuk menjadi ibunda Muhammad adalah Siti Aminah. Maka Abdullah, ya, menikah dengan Siti Aminah. Tidak menikah dengan seorang perempuan yang sangat mengidam-idamkan cinta Abdullah. Na ureuëng inong laén nyang geuteupeue bahwa pada Abdullah nyan na tersimpan sebuah nur kenabian. Maka na ureuëng inong nyang phon mata nyan hawa geuh beugeumenikah dengan Abdullah. Watée dudoe Abdullah meunikah deungon Aminah, ureuëng inong nyoe hana galak lé keupada Abdullah. Pakon hana galak? Karena gobnyan hawa geumeunikah supaya Nabi akhé zaman nyan beukandong gobnyan. Kon tujuan meunikah keu peue-peue, tapi beukandong. Karena geuteupeue bak Abdullah nyoe na teusimpan nur Nabi. Ya, sebagaimana yang tertulis dalam kitab-kitab yang awai, hawa geuh beukandong lé gobnyan. Ya. Meunan cit, watée ka neupiléh Siti Aminah sebagai ibunda bagi Nabi, juga neuproses oleh Allah Taala, neupiléh lé Allah Taala yang menjadi ibu susunya Muhammad itu adalah Halimatus Sa'diyah. Maka terproses. Ureuëng laén bagah-bagah trok kendaraan gobnyan cepat-cepat, jicok nyan jibeurangkat iwoe. Halimatus Sa'diyah teulat trok, nyang na inan Muhammad. Lagée nyan cit, neutanyong lé Halimatus Sa'diyah, "Nyang teuh ayah?" "Hana lé ayah. 2 buleuen dalam kandungan aneuëk nyoe ayah meuninggai." Neubeurangkat cit Halimatus Sa'diyah. Tapi aneuëk miet laén ka hana lé. Aneuëk miet laén nyang geuneuk tumpah bie susu ka hana lé. Até trok keudeh lé geugeusé siat, geumusyawarah ngon lakoe. Pakriban ayah hai. Ya, meunyoe basa geutanyoe, laén pih hana lé nyang na aneuëk miet yatim nyan. Aneuëk nyan yatim geutanyoe gasien, paki. Ya, takot aneuëk miet nyan han teururoh geutanyoe untuk hana meumadai. Tapi geukheun lé Halimatus Sa'diyah, tapi lôn kalon wajah aneuëk nyan na sesuatu nyang laén, ayah. Peue tacok keudeh kadang-kadang na keubeurkatan. Bak lakoe geupih jeuet, cok treuk. Ya. Na riwayat, ya. Na riwayat, ya, tapi mungkin leumoh. Halimatus Sa'diyah watée trok keunoe Mekah, watée geuparkir unta, unta nyan iplueng. Lheueh geuikat unta, dudoe ka iplueng unta geuh. Iplueng geulet likot. Ternyata unta gobnyan ipiôh dikeue saboh rumoh. Trok ukeue rumoh nyan langsong iéh unta nyan. Trok Halimatus Sa'diyah ikalon unta akai éh na. Gobnyan pih tahe cit pakon meunan, hantom beureukat. Nyan bak geudong ikeue rumoh nyan deuh lah geudeungoe su aneuk miet klik di dalam. Watée deuh geudeungoe su aneuk miet klik, geutamong Halimatus Sa'diyah. Geukalon aneuk miet teungoh klik, geucok, geugeubo, meunyoe basa geutanyoe. Nyan watée geugeubo lé Halimatus Sa'diyah, langsong jiteungab aneuk miet nyan. Nyan na saboh riwayat, tapi nyang meutuléh nyang masyhur riwayat lagée jih bunoe. Ya, Halimatus Sa'diyah neutreun u kota Mekah. Ya, kemudian, lheueh keujadian lagée tapeugah tanyoe, neucok nyan Muhammad nyang mantong bayi nyan neupuwoe lah. Nyan mulai neupuwoe lé Halimatus Sa'diyah. Suasana Halimatus Sa'diyah meubalek lagée tanyoe balek paleuet jaroe. Unta geuhnyan nyang awai nyan lambat, dudoe cepat. Bak kayée watée geujak geuhnyan bunoe maté bak kayée nyan. Watée dudoe watée geulewat bak kayée nyan rindang keumbali. Ureuëng nyang awai woe nyang unta geuhnyan tajam-tajam ban-bandum geureumpok koh lé Halimatus Sa'diyah. Nyang ban tajam, iplueng unta Halimatus Sa'diyah beurubah di saat ka neupuwoe Nabi Muhammad. Dari miskin jeuet keu ureuëng kaya, dari pujut jeuet keu ureuëng sehat, kaméng geuhnyan dari beureukan pujut nyan, unta-unta nyang beureukan pujut-pujut dudoe beurubah menjadi unta-unta nyang sehat. Sehingga ureuëng-ureuëng awai nyang hana cok bayi Muhammad nyoe meunyeusal. Geujak peugah bak Halimatus Sa'diyah, "Beuruntung that droeneuh Halimatus Sa'diyah. Lôn na lôn kalon bayi nyan, tapi hana roh lôn cok kareuna aneuk yatim." Ya, jatah droeneuh keubeurkatan nyoe. Ureuëng laén meunyeusal. Dubna jiôh Makkah deungon teumpat Halimatus Sa'diyah. Jiôh jih leubeh kureueng mi dan ayah sekitar 170 kilometer. Meunyoe Jeunieb Banda Aceh, 197. Meunyoe Bugeng Banda Aceh, nyan ka leubeh 200. Ya, nyoe jarak antara kota Mekah deungon Halimatus Sa'diyah leubeh kureueng 170 kilometer. Ho jarak nyan u glé keudeh. Ya, teumpat jih meubukét-bukét. Meuglé teumpat. Nyan inan na peulajaran nyang jeuet tacok lé geutanyoe selaku orang tua. Pertama, yang pada hakikatnya Muhammad kecil itu dalam ilmu Allah Subhanahu wa Taala akan menjadi rasul penghulu alam. Nyan hakikat jih. Nyang laén nyoe banmandum adalah proses, lagée tapeugah bunoe. Halimatus Sa'diyah merelakan bayinya yang berumur hanya beberapa hari, sabab lheueh lahé neupeususu keudroe sekitar 3 uroe, kemudian Suwaibah Aslamiyah siat, alien langsung bak Halimatus Sa'diyah. Suwaibah Aslamiyah nyan na padub-padub uroe cit neupeususu. Aneuk droeneuh nyan na dua boh, Masruh saboh, nyan Abu Salamah saboh. Ya, sira neupeususu aneuk droeneuh, neupeususu Muhammad. Kemudian lé Suwaibah Aslamiyah nyoe, yoh gohlom neupeususu Nabi Muhammad, leubeh awai neupeususu Hamzah. Hamzah nyan adalah paman daripada Nabi Muhammad, Saidina Hamzah. Ya, jadi hanya nyata padub-padub uroe dia lahé, Aminah merelakan anaknya dibawa ke satu tempat yang sangat jauh dari perkotaan, yaitu 170 kilo. Pakon? Pertama, bahasa ureuëng kota ngon bahasa ureuëng gampông nyan paséh that bahasa ureuëng gampông. Bahasa jih. Suasana kota dengan suasana gampông tetap leubeh gét suasana gampông. Mulai daripada bahasanya, mulai, kemudian udaranya, lheueh nyan pandangannya. Meunyoe ureuëng lam gampông bahasa jih paséh, ureuëng lam kota ka meukeulidô bacut. Bèk laan tapeugah ureuëng Arab, adak geutanyoe ureuëng Aceh meunan. Até tinggai di gampông, meunyoe ie até takheun cit meuri ju, ie takheun. Meupleue, meugeunyi. Ie takheun. Nyan tayue cok bak gob, kheun kacok ie dua ni. Meunyoe ureuëng ka lam kota bacut, nyan kheun lé ie kheun. Ie. Cok ie dua ni. Ya. Meunyoe ureuëng gampông ka cok ie dua ni, meupleue. Pasai bahasa. Meunyoe ureuëng gampông lé ie, ie. Meunyoe ureuëng ka meukota bacut, kan lé ie. Ka lé ie. Hana paséh lé. Bahasa Aceh jih hana paséh lé. Meunan cit bahasa-bahasa nyang laén. Bahasa gampông nyan leubeh paséh ketimbang daripada bahasa kota. Karena Muhammad itu jatah seorang nabi, maka harus berbahasa dengan bahasa yang paséh. Nyan salah satu hikmahnya. Para nabi-nabi nyan harus berbahasa dengan bahasa yang paséh. Maka jih, Nabi Musa watée geulantik untuk menjadi rasul, kan meudoa bak Allah, "Rabbisyrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli." Wahai Tuhanku, bukalah dadaku. Wa yassir li amri, mudahkan urusanku. Wahlul 'uqdatam min lisani, lepaskan ikatan-ikatan yang ada pada lidahku. Meukeulidô, Nabi Musa nyan meukeulidô bacut. Ya. Nyang meukeulidô nyan beuglah ngon doa bak Allah. Keupeue? Yafqahu qauli, supaya mereka itu memahami perkataanku. Beumuphom ureuëng. Ya. Nabi Musa na meukeulidô lidah bacut. Gara-gara neupajoh apui. Karena tadeungoe nyang seujarah nyan. Ya. Jadi Nabi Musa, watée lheueh neupeulahé lé mak neuh, peurintah untuk pasoe dalam tong, tong nyan pilé lam krueng. Geujak seutôt, ya, lé adék mak Nabi Musa, hôi lé tong nyan. Ternyata itamong dalam istana Fir'aun. Ya, maka coklah tong nyan, bak kalon bayi dalam, rencana Fir'aun keuneuk poh. Sabab Fir'aun ka jiteupeue akan na ureuëng agam nyang menghancurkan kekuasaan Fir'aun. Ya. Ipeugötlah atoran lé Fir'aun, hanjeuet meusapat lé ureuëng inong ngon ureuëng agam. Ya, meunyoe na nyang lahé nyang agam, ipoh. Cuman beurangkaban program Fir'aun, beurangkaban atoran nyang ipeugöt lé Fir'aun, takdir Allah Taala yang mesti terjadi. Maka lahé treuk Nabi Musa. Ya, peurintah boh keunoe lam tong, pilé lam krueng, icok lé Fir'aun, watée neupoh, neukheun lé Asiah. Nyoe bahasa geutanyoe bék neupoh bah. Ulôn geutanyoe nyoe hana aneuk. Ya. Tacok bayi nyoe tapeulahara beujeuet keu aneuk geutanyoe. Man meunyoe na tapeugah ureuëng kheun nyan aneuk, aneuk agam nyang peuraturan teungoh tapeugah jeuet peulahara aneuk agam. Man meunyoe Fir'aun kan laén. Ya, keu gob hanjeuet teuk keudroe ka jeuet. Nyan ka peulahara treuk. Hana jadeh poh. Bak Fir'aun nyan hana aneuk. Asiah nyoe teumasok peurumoh pura-pura Fir'aun. Takheun geutanyoe peurumoh Fir'aun, tapi peurumoh pura-pura. Fir'aun nyan hana rumpok cukéh Asiah. Asiah nyan manusia terbaik dunia dan akhirat. Hana rumpok cukéh lé Fir'aun. Ya. Dudoe watée Nabi Musa nyan ka rayeuk bacut ka jeuet neu. Bak siuroe teungoh imueng-mueng lé Fir'aun, gram Nabi Musa. Gram nyan neumat nyan bak janggot Fir'aun. Sira neuhôi bapak, bapak neukheun tham neurintah. Ipe ie mata Fir'aun. Hai Nabi Musa kan manyak eungkon teuga. Ya? Nah, bak geurintak janggot Fir'aun nyan ipe ie mata. Beungéh Fir'aun ineuk poh, kheun Asiah bék neupoh bang. Nyoe aneuk miet, hana jiteupeue ya. Ya, hana jiteupeue nyan droen ayah ilom. Hana jiteupeue droen nyan sakét até tarek jih. Ijaweueb lé Fir'aun, peue hana jiteupeue, si jiteupeue droe keu nyoe Fir'aun keuh. Ya, si jiteupeue droe keu Fir'aun, ma hai tarek keuh. Hana jiteupeue bang. Ya, nyan patéh tetes. Kiban tes, ya, peudueklah méuh saboh teumpat, apui saboh teumpat, bara api. Peulheueh Nabi Musa. Musa kecil, ya. Yang namanya nabi, Teungku, mulai manyakkan cara. Yang namanya nabi mulai manyakkan berakhlakul karimah. Akhlak yang mulia, ya. Yang dilahirkan dalam keadaan berakhlak mulia. Jadi, watée peulheueh Musa kecil, rencana geunak cok méuh. Sabab di carông phon geuteupeue nyoe méuh, nyoe apui. Rencana geunak cok méuh. Meunyoe geujak cok méuh, ka kalah Asiah. Meuseu Nabi Musa neucok méuh. Ya, sabab kheun maksud Asiah meunoe, tapeuduek méuh saboh, tapeuduek apui saboh, taeu toh icok. Meunyoe icok méuh, nyan berarti teupeue droen Fir'aun. Maka itarek janggon nyan. Ya, tapi meunyoe icok apui, nyan tanda jih aneuk miet hana jiteupeue. Bèk peubungéh droeneuh. Ya, ka geupatéh lé Fir'aun, watée peulheueh Nabi Musa, geunak cok méuh. Nyan teupeu lé malaikat. Ya, bèk keunoe, bèk keunoe, bak apui keudeh. Ya, neucok teuk apui. Neucok apui. Tabiat manusia nyoe kan peue nyang na cok-cok nyan keu pasoe labah. Ya. Lheueh geucok apui, rab geupasoe labah, trok keunoe lam babah, keuneuk tutong lidah Nabi Musa. Jaroe nyang geumat apui hana tutong, lidah nyang geupajoh apui tutong. Ka aneh. Adim-dim nyang tutong lidah kan jaroe kan tutong meunoe tacok apui, tapi jaroe hana tutong, lidah tutong. Pakon? Hana tutong jaroe nyan karena jaroe nyan bunoe. Karena jaroe nyan bunoe rintak janggot Fir'aun. Nah, gara-gara rintak janggot Fir'aun nyan, i donya kon han tutong. Lidah pakon tutong. Lidah nyan jak kheun bapak keu Fir'aun. Tarik bunoe keunan, bapak. Ah, bak kheun bapak keu Fir'aun nyang keunan tutong lidah. Nyang gara-gara tutong nyan keuh meukeulidô bacut. Maka watée neuangkat menjadi rasul, neumeudoa lé Musa, "Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli." Neubuka neuku-neuku nyoe, keulidô-keulidô nyoe, tulu nyang na bak lidah lôn nyoe, nyang keulidô nyan, neubuka, ya Allah. Ya, jadi seluruh rasul itu harus berbahasa dengan bahasa yang fasih. Maka salah satu hikmah Nabi Muhammad disusui oleh Halimatus Sa'diyah, tempat yang paling jauh dari kota, salah satunya adalah untuk berbahasa dengan bahasa yang fasih. Oleh nyan, fisik Nabi juga harus kuat. Tempat Halimatus Sa'diyah nyan meugunong-gunong, ék-ék treun. Ma meunyoe beungoh-beungoh aneuk miet imuplueng-plueng, ék cot, ék treun-treun cot keudroe inan. Kan sehat. Sabab Nabi nyan hanjeuet ngon asam urat. Asam urat nyan peunyakét manusia biasa, tapi meunyoe Nabi asam urat kan han jalan dakwah. Kan? Hana jak dakwah nyoe ka kambu, nyoe urat ka asam. Hana. Meunan cit penyakit-penyakit yang bisa mengurangi pada martabat kerasulan nyan jeuet. Nah, jadi Nabi nyan harus sehat, fisiknya harus sehat. Ureueng ék-ék treun, ék cot, treun cot, ék cot, treun cot, nyan fisik geuh nyan kuat. Oleh nyan udara nyang na di gampông dengan udara nyang na lam kota jiôh that beda. Nyan udara nyang na bak geutanyoe meujampu segala macam tu. Meujampu ngon abée, meujampu ngon asap, asap nyan macam-macam lom. Tapi meunyoe udara nyang na di lam gampông, udara nyang na lam glé deh sangat steril. Udara jih bersih, mengakibatkan kepada paru-paru ureueng bersih. Oleh nyan pandangan ideh lam gampông menyehatkan mata. Nyang taduek geutanyoe inoe, taduek inoe bak teurah inoe ateueh uroe nyoe, kan krot talak tu. Kan? Krot talak. Nyan geutanyoe gara-gara krot talak, nyan ulée-ulée bagah sakét. Saraf geutanyoe hék, pakon nyan até krot talak geutanyoe bak tameungieng nyan saraf hék. Mengakibatkan keu sakét ulée. Tapi meunyoe lam gampông hijau ranong, ureuëng teugeupandang mata nyan menyenangkan, jeuet keu ubat mata. Jadi sehat mata. Ya, nyan hikmah-hikmah nyang peue nyang tapetik dari pakon, ya, Nabi jiôh that jak peususu keudeh. Ya, bak Halimatus Sa'diyah. Dan keutacok kesimpulan hikmah kepada geutanyoe mak, bék geutanyoe dari jinieb, dari peudada tamé aneuëk keudeh ôn jinieb, siuroe lhée goe tasaweue. Sayang lôn that mantong manyak. Ya kan? Mantong manyak. Biasa si éh teuh sapai lôn, nyoe ka ya éh keudeh u dayah, lôn saat lôn jak. Padub thon aneuk miet nyoe tajok u dayah? Lam padub 7 thon paleng kureueng, ya. Ya, hana pandai 7 thon, 12 thon paleng kureueng, tamai tadi. Aminah bayi. Bayi neurelakan untuk sebuah keberhasilan, berpisah dengan bayinya untuk sebuah keberhasilan. Ya. Geutanyoe 12 thon aneuk miet. Siuroe lhée goe tasaweue, teupeugah. Ya. Salah, salah, salah bak tasayang, sayang that hana tajok lé aneuk miet nyoe mantong céb sayang teuh ideh teulat-teulat éh lam dayah. Ya, teukarek bacut treuk ka han item lé. Ya, ka jih hana sayang keu geutanyoe. Teuma phon geutanyoe ka sayang that keu jih, hana tajok, até dudoe ka rayeuk bacut treuk, ka han item lé tasayang. Ijih pih ka han sayang lé keu geutanyoe. Nyan peungalaman keu geutanyoe ureuëng chik, ya. Ya, bék salah, bék tasalah, bék salah sayang keu aneuk. Ya, memberikan pendidikan keu aneuk, walau kadang-kadang secara pikiran geutanyoe han itreun, itulah bentuk kasih sayang yang sebenarnya. Ya, aneuk pisah kah ngon lôn, kon lôn benci keu kah aneuk. Ya, kon hana galak lôn kah sajan lôn aneuk. Brat. Ya, watée kah pisah ngon lôn brat, tapi ini untuk sebuah kesuksesan engkau, wahai anakku. Ya, meunan biar peugah aneuk. Ya, ti weueh teuh ie mata bri teubiet u dalam bék u luwa. Ya, ladôm kan. Aneuk miet ikhém teuh mak. I mak igeuklik, teuh dayah macam-macam piasan. Ya, i mak ilée geumat jaroe ngon aneuk nyang ka geuklik. Dudoe ka geumat jaroe lom, ka geuklik lom. I aneuk ikhém-khém keudroe. Ya. Ya, nyan salah, eh. Ya, salah meunan. Ya, tapi bék salah cara sayang. Ya, memisahkan diri dengan anak karena sebuah pendidikan itu adalah sayang yang sebenarnya. Sayang terhadap diri kita dan sayang terhadap anak kita. Pakon? Karena dengan nyan jih akan sukses donya, akan sukses uroe akhirat. Ya. Ka, kemudian bak umu 4 thon terjadilah pembedahan. Ya, neubeudah Nabi. Na dua goe Nabi neubeudah. Ya. Sehingga Halimatus Sa'diyah yo na. Karena peristiwa yang terjadi pembedahannya, ya, neubeudah neuplah dada Nabi oleh malaikat, neupinah bahagian syaitan, kemudian neurah dengan salju, neupasoe lom bak that. Watée geulapor lé aneuk Halimatus Sa'diyah nyan teukeujot brat that Halimah. Namun watée trok nyang keudeh kalon Muhammad biasa-biasa mantong. Dudoe geujak puwoe keunoe bak mak. Karena ia takot terjadi puwoe keu kali nyang keudua. Ya. Bak umu 6 thon, Nabi neujak ziarah. Neujak ziarah ayah. Soe jak? Aminah, Muhammad, Ummu Aiman. Lhée. Dari Mekah menuju Madinah. Jiôh Mekah ngon Madinah mungkin leubeh kureueng sekitar 600 kilo. Nyoe jameun, nyoe inoe hok. Eh? Ya. Na sekitar 600 kilometer. Geujak lhée. Takdir Allah Subhanahu Wa Taala bak woe Aminah wafat. Aminah, Ummu Aiman, Muhammad. Aminah wafeuet. Tinggai soe? Ummu Aiman dan Muhammad. Secara zahir, Ummu Aiman dan Muhammad neutajhid mayit Aminah. Karena hana ureuëng laén. Secara zahir, Muhammad yang berumur 6 tahun itu menggalikan kuburan ibunya. Menggali kuburan ibunya dan menguburkan ibunya. Geujak ziarah ayah bak geuwoe nan meuninggai mak. Beudôh teuk Muhammad deungon Ummu Aiman woe. Ho neuwoe? U rumoh Abdul Muttalib. Ban trok u rumoh Abdul Muttalib neukalon hana Aminah. Teukeujot Abdul Muttalib. Neutreun, nyoe bak surah geutanyoe rumoh manyang pun neutreun dari rumoh atau neuteubiet dari rumoh. Neuwa Nabi Muhammad, neukheun, "Inna ibni hadza lahu la sya'nan azim." Ya. "Inna li ibni hadza lahu sya'nan azim." Sesungguhnya bagi putraku yang ini ada kedudukan yang sangat besar. Alangkah bahagia bagi orang yang memuliakannya dan menghormatinya. Neuwa nyan lé, neupeukeun sambil neuwa Nabi Muhammad meunan neukheun lé Abdul Muttalib. Kemudian neuhira satéh oleh Abdul Muttalib. Sekitar 8 thon umu Nabi, Abdul Muttalib meuninggai. Neutitipkan, ya, peukheun tugas Abdul Muttalib neutitipkan bak aneuëk yang bernama dengan Abu Talib. Putra tugas peujamé ureuëng bak Ka'bah, bri makanan bak ureuëng jak kunjong Ka'bah, bri ié kepada ureuëng kunjong Ka'bah, nyan neupulang kepada Abu Talib. Muhammad juga neuhira satéh oleh Abu Talib. Abu Talib aneuëk droen ramé, droen ureuëng gasien. Jadi beban keluarga, beban tanggung jawab sebuah kehormatan jaga Ka'bah, kemudian meutamah lom yaitu dengan aneuëk keumuen. Tapi Muhammad itu tidak jadi beban untuk siapa-siapa. Yoh mantong sajan peukheun nèk neuh, Abdul Muttalib pun. Nabi hantom pernah neumeungadu deuk. Hantom pernah neumeungadu deuk, hantom pernah neulakée makanan. Watée Nabi deuk beungoh-beungoh kadang Nabi neujak jieb ié mon Zamzam. Ié mon Zamzam nyan keu makanan, ié mon Zamzam nyan sebagai air yang melepaskan dahaga. Hana geumeungadu dan hana lakée-lakée makanan. Até trok bak Abu Talib, lagée nyan cit. Tapi Abu Talib cukup sayang keu Nabi Muhammad. Leubeh daripada geusayang keu droe. Leubeh lom daripada geusayang terhadap aneuëk-aneuëk droe. Meusé aneuëk geudeuk Muhammad deuk, nyan meunyoe saboh piréng makanan nyan geudahulukan terhadap Muhammad. Meunan kira-kira. Neuhira satéh oleh, ya, Abu Talib. Bak umu 12 thon, Abu Talib jak meukat u nanggroe Syam. Nanggroe Syam jameun meunyoe uroe nyoe teumasok Suriah. Suriah uroe nyoe. Ya, nyan teumasok nanggroe Syam jameun. Madinah juga Syam, nyan jameun masa lôn tuan. Teumasok Palestina nyang tamong dalam Syam, nyan jameun. Nah, dumna jiôh, hai dari Mekah beurangkat keudeh u Suriah uroe nyoe. Nabi lakée jak, umu 12 thon. Neupeugah lé Abu Talib, "Bék tajak gata Muhammad. Nyoe peurjalanan nyoe jiôh, meuuroe-uroe. Bahkan buleuen trok, meuminggu-minggu, sampai buleuen. Han sanggob gata Muhammad." Muhammad teutap lakée jak. Watée ka toe keuneuk beurangkat, seudeh Muhammad meutamah brat. Sabab nyang ka u likot han jeuet pisah cit ngon Abu Talib, sapat deungon Abu Talib. Ya, watée geubayang nyan Abu Talib beurangkat, Nabi tinggai inoe, meutamah brat seudeh Muhammad. Sehingga neukheun lé peurumoh Abu Talib, "Ayah, neukalon Muhammad. Ya, seumaken toe seumaken brat seudeh. Meunyoe meunurot lôn neumé keudeh. Ya, takot meunyoe neukeubah inoe pih lam keuadaan seudeh sabe-sabe, klik sabe-sabe, enteuk hana mantong peugét. Neumé ju keudeh." Akhirnya Abu Talib neuputuskan untuk mé Muhammad ikut dalam rombongan dagang. Nyang kinan dalam perjalanan nyan dikalon oleh seorang pendeta, orang yang berpegang kepada kitab Injil. Ya, pendeta ulama Nasrani berpegang kepada kitab Injil. Watée kalon dalam rombongan na ureuëng nyang dipayungi oleh awan, penasaran. Maka tutuplah rombongan, geupeujamé. Piôh mandum. Watée geupiôh nyan, rombongan ka abéh tamong bak teumpat nyan Buhairah. Bak teumpat rahib nyan. Awan mantong bak thot. Geutanyong lé rahib, "Ubena rombongan ka abéh tamong mandum?" "Ka. Keucuali na sidroe aneuëk miet idéh, aneuëk miet yatim, kamoe yue dong, kamoe yue jaga barang." Kheun rahib, "Ka lheueh lôn peugah bék tinggai meusidroe, mandum tamong, jak kalon." Beudôh teuk, jak kalon. Watée Muhammad beurangkat, awan beurangkat. Muhammad bergerak, awan bergerak. Muhammad tamong u dalam, awan idong ikeue pintoe. Geutanyong lé rahib nyan bak Abu Thalib, "Soe po sinyak, sinyak droe?" "Kon. Aneuëk keumuen lôn. Ayah ka meuninggai 2 buleuen dalam kandungan. Mak soe nan?" "Aminah. Suku Quraisy. Bani Hasyim." Dudoe kheun rahib, "Jeuet lôn kalon bak bahô siat?" "Jeuet." Buka bahô, na stempel keunabian. Cap keunabian bak bahô Nabi. Kheun rahib bak Abu Thalib, "Droeneuh bék lé neujak keudéh u nanggroe Syam. Beudôh cok aneuëk nyoe puwoe. Nyoe aneuëk nyoe calon nabi. Nabi peunutup. Meunyoe jiteupeue lé awak Yahudi, takot-takot ipoh. Bék lé lanjutkan perjalanan, beudôh woe." Maka Abu Thalib neuwoe. Nyan trok keudéh u gampông, seumaken gét that lom neujaga. Karena berita daripada rahib nyoe bahwa nyan adalah calon nabi peunutup. Ya. Kemudian umu 15 thon Nabi pernah neujak bantu prang. Kiban bantu prang, persiapkan aneuëk panah keu ureuëng prang, persiapkan ié kan keu ureuëng prang. Nabi hana neuprang, tapi neuikot dalam pasukan nyan, peusiap aneuëk panah, jok ié, peusiap ié. Aktif. Ya, kegiatan-kegiatan nyan aktif. Akhir jih bak umu 25, ya, meukawinlah Nabi deungon Siti Khadijah. Jadi teuingat bu, lahé bunoe 4 thon, 8 thon, 12 thon, 15 thon, 25 thon. Watée umu Nabi 25, meukawin deungon Sayyidatina Khadijah. Ya. Kheun geutanyoe Siti Khatijah, kon ngon ta mak, ngon dai. Khadijah. Ya, kon khati, khadi, ngon dai, ngon de, kon ngon ta, kon ngon teuh. Ya. Nyan kawin deungon Siti Khadijah, juga proses pun mulai dagang. Ya, meunyoe riwayat nyang meutuléh dalam kitab Majalisus Saniyah, watée umu Nabi ka 25 thon, Abu Thalib bincang-bincang ngon peurumoh. Ya, teungoh duek-duek di rumoh nyan pajoh makanan ya. Ya, mi bak surah teungoh duek-duek bak meja makan, bincang-bincanglah tentang Muhammad. Muhammad umu ka 25 thon, ka trok watée meukawin, paki geutanyoe hana ngon tapeukawin Muhammad. Ya, meunan. Timoh treuk keusimpulan ureuëng nyan untuk jak lakée keureuja bak Khadijah. Di sisi yang lain, Khadijah sudah bermimpi bulan turun ke dalam kamarnya. Ya, itu buleuen lam kamar, ka lheueh geulumpoe. Lheueh geulumpoe nyan ka geubeudôh geujak tanyong bak Warakah bin Naufal, ahli ta'bir mimpi. Apa neuh lé Khadijah keu Warakah nyan? Até neutanyong bak Khadijah nyan putra, putra mana lumpoe, neutanyong lé Khadijah, jaweueb lé Warakah nyan, "Beuruntung," kata Khadijah. "Nabi akhir zaman akan menjadi suamimu." Ya, nyan lumpoe inoe Khadijah. Idéh musyawarah Abu Talib dan istrinya agar Muhammad minta kerja sama Khadijah. Ya, maka watée geujak nyan geutanyong nyan lé Khadijah. Ya, soe nan aneuk keumuen droeneuh? Muhammad. Soe nan ayah? Ayah Abdullah, ka awai ka meuninggai. Mak soe nan? Aminah. Suku peue ureuëng droeneuh Muhammad nyan? Suku Quraisy. Keuturonan Bani Hasyim. Ya, jadi lé Khadijah neutanyong, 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 neukalon nasaban lagée atra Warakah peugah. Ya, memang karena Khadijah nyan ureuëng nyang sangat berwibawa, ureuëng mulia, hana deuh-deuh. Ya, neukheun lé Khadijah, meunyoe meunan, neuci yue jak lé Muhammad keunoe teuk. Meunyoe cocok keureuja, geukeureuja, hana cocok, hana peue-peue. Peugah treuk, ya, bak Muhammad, "Muhammad, kamoe ka meupike, droeneuh ka trok umu 25 thon, ka watée untuk meukawen, sementara kamoe miskin, droeneuh pun gasien, sehingga deuh cara bak kamoe jak lakée keureuja bak Khadijah. Dan Khadijah ka geuteurimong droeneuh untuk keureuja. Nyoe droeneuh geuyue langkah keudeh u rumoh Khadijah." Nyan inan Nabi ureuëng nyan. Ya. Beurangkat Nabi dari rumoh Abu Talib menuju keudeh bak Khadijah, Nabi dalam keadaan bersedih. Neumo Nabi. Ya, sira neujak nyan terbayang kepada ayah. Terbayang kepada ibundanya. Seolah-olah lam até neukheun ayah. Ya, neukalon ayah nasib aneuk. Seolah-olah meunan. Teuingat geuh keu ayah, teuingat keu mak. Karena ayah awai that meuninggai, sehingga umu begitu muda harus mencari nafkah hanya untuk biaya kawin. Ya, ayah neukalon ayah nasib aneuk. Mak neukalon mak. Ya. Sehingga ubena malaikat nyang na i langét klik tu. Pakon klik? Karena kekasih Allah Subhanahu wa Taala menangis. Karena Nabi bersedih, maka ubena malaikat pun ikut bersedih. Ya. Trok keudeh u rumoh Khadijah, keureuja si akan teurimong, ya, maka neuyue jak mé lah barang. Neutitip sidroe pembantu yang bernama dengan Maisarah. Ya, Maisarah nyan ureuëng agam, budak laki-laki Khadijah. Neupeugah lé Khadijah bak Maisarah, "Maisarah, temani Muhammad dalam setiap waktu. Bék na cre droeneuh ngon Muhammad. Peue nyang teujadi, rekam mandum, até woe singoh ceuritakan bak lôn." Gét, kheun Maisarah. Ya, maka beurangkat treuk. Nyang keuanehan-keuanehan bunoe, teumasok ibu payong lé awan, geureukam lé Maisarah. Cara dagang, ték meuketok dia ni. Ya. Neureukam mandum. Reuncana ceurita teuk teuwoe bak Khadijah. Na amanah lé Khadijah. Watée trok watée woe singoh, menjelang karab trok keunoe u rumoh, kirém sidroe ureuëng jak ba beurita bak lôn. Ya, di karab trok nyan u Mekah, kirém ureuëng jak mé beurita bahwa Muhammad, ya, akan sampai. Sehingga lé Khadijah bersama para pembantunya neuduek neupreh. Ya, neuduek neupreh. Neutanyong bak para pembantu nyan, nyang trok nyan soe nyan. Nah, até deuh guda deh beurangkat nyan, trok unta nyan soe. Na nyang peugah Muhammad, na nyang peugah kon. Dudoe peugah lé Khadijah nyan, bila nyang trok nyan nyoe Muhammad, nyoe gata-gata nyoe meurdehka. Seunang até Khadijah, ya, meunyoe nyang trok nyan nyoe Muhammad, ya, gata nyoe meurdehka. Jadi watée ka Nabi Muhammad neuwoe dari dagang, ya, geuceuritalah lé Maisarah putra nyang kalon cara dagang dan tem. Dudoe lé Khadijah neusampaikan hasrat bak sidroe ngon sangat akrab, bernama Nafisah. Tapi hana langsung neupeugah, karena Khadijah nyoe ureuëng mulia, mak. Ya, kon ureuëng sembarangan, ureuëng mulia. Ya. Ureuëng mulia nyan ka hana langsung-langsung neupeugah haba, hana peuleumah. Neusampaikan bahasa bak teman dekatnya yang bernama dengan Nafisah. Nafisah nyan dimengerti peue nyang dimaksud oleh Khadijah. Maka beudôh Nafisah jak keudeh bak Muhammad. Ya, nyoe dasar saboh riwayat. Neutanyong lé Nafisah bak Muhammad, "Muhammad, droen pakon hana neumeukawen-kawen?" Neujaweueb lé Nabi, "Ma indi ma atazawwaju bih." Lôn kon hana lôn kawen. Hana sapeue na ngon lôn kawen. Ya, bak surah geutanyoe hana péng, hana jeulamé. Kon hana lôn kawen, hana ngon lôn kawen. Deungon tanyong lé Nafisah, "Bagaimana kalau seandainya engkau Muhammad dipanggil oleh seorang wanita yang mulia, yang begini, yang begitu, untuk, ya, dilamar menjadi suaminya?" Ya, tanyong lé Nafisah, ya. Kemudian tanyong lé Nabi, "Man hi, siapa perempuan itu?" Neujaweueb lé Nafisah, "Khadijah." Ya. Maka Nabi neumusyawarah pih keudeh bak Abu Thalib. Ya. Bak Abu Thalib setuju, lamarlah Khadijah. Kemudian dia lamar, langsung dinikahkan. Soe nyang peunikah? Pendapat yang pertama, yang peunikah Khadijah dengan Nabi Muhammad adalah ayahnya Khadijah. Pendapat yang kedua, pamannya. Pendapat yang ketiga, saudara laki-lakinya. Meukawenlah, ya, Nabi dengan Siti Khadijah bak umu 25. Dari umu 25 sampai umu 40, nyan Nabi udeb ngon Khadijah nyan cukup aman. Hana masalah sapeue. Hana kerikil-kerikil dalam kehidupan. Aman. Pakon aman? Sabab Nabi gohlom diangkat menjadi rasul. Aman udeb. Artinya nama suami istri nyan. Cukup aman. Kemudian pas geunab umu 40, yoh gohlom 40 pun na peristiwa terjadi di Mekah. Watée umu Nabi 35. Umu Nabi 35 na peristiwa di Mekah banjir. Gara-gara banjir nyan Ka'bah reuloh. Maka meusaholah kabilah-kabilah peugét Ka'bah baru. Até lheueh peugét Ka'bah nyan, dawa treuk bak peuduek batée Hajar Aswad. Kheun kabilah pulan, kamoe peuduek, hanjeuet ureuëng laén. Kheun kabilah pulen, kamoe nyang peuduek, hanjeuet ureuëng laén. Sehingga ancam prang. Antar kabilah nyan saling mengancam untuk prang kabilah yang lain apabila tidak diberi kesempatan untuk meletakkan batu Hajar Aswad pada tempatnya. Dudoe peugah-peugah inan lam kawan nyan, "Bék hai, gara-gara nyoe tamuprang sabe keudroe-droe teuh geutanyoe. Ya, aci tamita solusi laén, cara laén nyang leubeh jroh. Bék tamuprang sabe keudroe-droe bak masalah nyoe bacut." Dudoe timohlah pikeran. Meunyoe meunan meunoe. Geutanyoe tacari sidroe hakim nyang akan mengadili di antara geutanyoe. Soe hakim nyan? Orang yang pertama masuk pintu Sadanah Asy-Syaibiyah, nyan nyang tamong rot pintu nyan, nyan akan taangkat menjadi hakim di antara geutanyoe. Setuju? Kheun kabilah laén, setuju. Dudoe ternyata nyang tamong rot pintu nyan pertama sekali adalah Muhammad. Watée ikalon lé awaknyan Muhammad nyang tamong pun cukup senang. Karena Muhammad itu dikenal dengan Al-Amin. Dari kalangan jahiliyah sudah dikenal dengan Al-Amin, orang yang sangat amanah, orang yang sangat terpercaya. Sangat jujur. Dudoe jak tu ureuëng peugah, "Muhammad, kamoe na masalah pulan-pulan, pulan-pulan. Sampai-sampai kamoe rab muprang sabe keudroe-droe. Dudoe timoh keusimpulan, akan kamoe piléh, akan kamoe lantik sidroe hakim nyang mengadili kamoe, yaitu ureuëng nyang tamong rot pintoe nyoe phon. Ternyata nyang tamong rot pintoe nyoe gata phon Muhammad. Ya. Ka keuh serahkan tahkim treuk masalah awaknyan untuk mengadili bak Muhammad. Neucok ija lé Nabi, neuleueng. Neucok batée Hajar Aswad, neupeuduek di ateueh ija. Neuhôi suku pimpinan-pimpinan kabilah, mat saboh-saboh sapo. Geurak tu, ya, geurak batée Hajar Aswad melalui sikrek ija bunoe. Mat mandum. Jadi mandum tukang beuet batée Hajar Aswad nyan, hana lé saboh-saboh kabilah. Lheueh beuet ramé-ramé nyan, neucok batée lé Nabi, neupeudueklah pada teumpat droe. Aman. Nyan nyang dikenal di dalam sejarah, umur 30 tahun, 35 tahun, mempersatukan di antara masyarakat Mekah. Keunan geukheun bak lagu, kan? Ya, nyang keu nyan peristiwa jih. Ureuëng Mekah rab muprang hanya gara-gara meureupah-reupah keuseumpatan peuduek batée Hajar Aswad. Aman. Umu 40 thon, Nabi diangkat menjadi rasul. Nabi digalakkan dengan berkhalwat. Pat neukhalwat Nabi? Di dalam Gua Hira. Gua Hira nyan manyang, nyoe ureuëng ka lheueh jak, peue kheun jak umrah atawa ka lheueh jak haji nyang ka geutudum manyang. Nabi sering neukhalwat inan. Khadijah kadang-kadang dalam siuroe dua goe neuék nyan, Gua Hira nyan. Dalam rangka, ya, peue kheun memenuhi keperluan suaminya. Hana ngeuluh sapeue pih. Ya, meunyoe bak surah geutanyoe, na intat makanan ka droe, na mé pakaian ka deh. Ya, itu ni nah. 6 buleuen mulai wahyu Nabi deungon lumpoe. Lumpoe phon. Pakon lumpoe? Nyan sebagai tamrin, sebagai uji coba terhadap kekuatan manusia. Bék langsung peue kheun deungon Jibril, ya. Takot kekuatan manusia bunoe hana sanggup, teukeujot Nabi. Maka melalui lumpoe. Peue teuma nyang neulumpoe lé Nabi, di dalam alam nyata jih langsung terjadi. Lagée nyata mata uroe teubiet beungoh. Ha, meuseu lam lumpoe Nabi pulan-pulan. Watée jaga Nabi pulan-pulan nyan terjadi. Sangat nyata, lagée nyata mata uroe iteubiet beungoh. Nyan seulama 6 buleuen. Lheueh nyan barô nyan peugah lé Jibril, "Iqra." Neujaweueb lé Nabi, "Lôn hanjeuet lôn baca." Neudeukab lé Jibril, "Iqra, baca olehmu." Jaweueb lé Nabi, "Saya tidak mampu membaca." Lhée goe. Lheueh nyan, neutreun inan Nabi neuwoe rumoh Khadijah dalam keadaan geumeutar. Geuyue peulimbot droe. Tapi neuteunangkan lé Khadijah. Ya, neupeuteunang lé Khadijah. Neupeugah, ya, meunyoe basa geutanyoe, "Sabar, Muhammad, teunang-teunang, hana masalah sapeue. Droeneuh ureuëng nyang silaturahmi. Droeneuh ureuëng peutimang jamé. Droeneuh ureuëng nyang kuat membantu. Droeneuh ureuëng nyang baik dengan tetangga. Pane mungkin Allah neujak peumeulara droeneuh? Ya, hana mungkin nyan trok atra nyan untuk meularat droeneuh. Ya, nyoe inoe teunang ju ilée singoh tajak bak Warakah tajak tanyong peue teuma atra nyan." Jadi Khadijah nyang tukang peuteunang tu. Jadi tugas istri di saat suaminya galau, di saat pikiran suaminya kacau, nyan tugas droeneuh peurumoh peuteunang lakoe. Lakoe lam keadaan susah, aci puyuek susah geuh nyan bacut. Bék tatamah-tamah susah. Lakoe dalam keadaan ye, aci tapeubeuhe bacut. Tapuyuek ye geuh. Nya. Lakoe dalam keadaan bersedih, aci tapeugembira geuh. Nyan fungsi rayeuk that. Ha, bak geutanyoe istri. Sebagaimana Khadijah menenangkan suaminya, yaitu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Singoh jak treuk bak Warakah, tanyong cerita bak Warakah, peue teuma soe nyang trok nyan. Neujaweueb lé Warakah nyan an-namus alladzi jaa Musa. Nyan adalah an-namus yang sudah pernah datang ke Nabi Musa. Peue teuma an-namus nyan? Jibril. Ya. Jadi, watée Nabi neutreun dari Gua Hira, lheueh neuteurimong wahyu, meureumpok yang pertama dengan istrinya yang tercinta Khadijah, Nyang keudua, Abu Bakar As-Siddiq. Nyang keulhèe, Sayyidina Ali. Nyang keupeuet, Zaid bin Harisah. Watèe Nabi diangkat, ya, sebagai rasul, berarti beban yang mendunia dibebankan kepada seorang manusia, yaitu Muhammad. Tugas peue? Mentauhidkan bumi ini. Tapi tugas yang paling rayeuk nyan, hana sé Nabi neupeubuet sidroe. Maka harus na pembantu-pembantu. Watèe neutrön idéh neusampaikan phon bak soe? Bak Khadijah. Manusia pertama sekali beriman adalah Sayyidatina Khadijatil Kubra. Ya, istri terkasih, tercinta oleh Nabi. Nyan phon ureueng inong nyang beriman. Di kalangan ureueng agam soe? Abu Bakar As-Siddiq. Ngon Nabi nyan. Abu Bakar nyang ka awai meungon ngon Nabi. Óh lheueh nyan nyang keulhèe soe? Di kalangan remaja, ya, Sayyidina Ali. Di kalangan mantan budak, yaitu Zaid bin Harisah. Zaid bin Harisah nyan mantan lamiet kan? Ya. Nyang keunyan ureueng beriman phon. Dudoe lé nyan beriman Utsman, beriman Sayyidina Abdurrahman bin Auf, Talhah, dan macam-macam lain. Tapi phon that nyoe ureueng. Sehingga watèe Aisyah, ya, cemburu terhadap Khadijah, neumeusumpah Nabi. Ya, kejadian jih meunoe. Nabi setiap neusie kaméng, nyan sabe-sabe neujak jok keu ngon Khadijah. Jadi bak siuroe lheueh neusie kaméng, neukheun bak sidroe ureueng, "Lôn jak jok sie nyoe siat keu pulan." Neutanyong lé, ya, Ummul Mukminin Aisyah, "Soe pulan nyan, ya Rasulullah?" Neujaweueb lé Rasulullah, "Sahabat karib Khadijah." Ya, sahabat krab that ngon Khadijah. Watèe deungoe nan Khadijah disebutkan oleh Nabi, cemburu Aisyah. Ya, cemburu nyan sifat manusiawi. Ya. Nyang geutham bak geutanyoe cemburu buta. Meunyoe cemburu teubleuet nyan tageuyue. Cemburu buta nyang geutham. Cemburu teubleuet geuyue. Kiban cemburu teubleuet, kiban cemburu buta. Cemburu buta taduga keu ureueng tanpa alasan. Nyan cemburu buta keuh. Seorang suami menduga istrinya tanpa tanda-tanda. Seorang istri menduga suaminya tanpa tanda-tanda. Nyan cemburu buta keuh. Brok sangka keu lakoe tanpa tanda, brok sangka keu peurumoh tanpa tanda, nyan cemburu buta. Meunyoe na tanda-tanda, nyan keuh cemburu teubleuet atawa geuyue. Droeneuh ureueng inong meusti beuna cemburu keu lakoe, kamoe lakoe meusti beuna cemburu keu ureueng inong. Meunyoe hana peurasaan cemburu nyan ka salah ju. Ho ayah sinyak ka geupakat jak lé kak jih siat. Kak teuh hai kak jih. Mah hana peue-peue, pané peue-peue, bandua geuh-geuh akai. Ya, meunan sit geutanyoe ureueng inong. Ya kan? Ya, ureueng agam hana cemburu keu ureueng inong, até pakat jak ureueng inong lé gob, ka keujak aju. Nyan jeuet meunan. Meuseu katakanlah na ureueng agam itamong lam rumoh, ma namiet geutanyoe lam rumoh, na ureueng agam itamong lam rumoh, trép bacut teubiet. Nyan kon hak geutanyoe lakoe. Soe nyang tamong bunoe? Hai peue soe ka ngon droeneuh, man trép that teubiet gob. Peubuet i trép that, putra tapeugah trép that. Meunyoe panyang haba pakon hana teubiet keunoe luwa, kupui di dalam takop-kop. Ya, nyan meunyoe meunan nyan kana alasan keuh. Meunan sit droeneuh ureueng inong. Ya, tin kalon lakoe geupeugah haba. Dudoe tanyong soe nyang peugah haba nyang geutam cék-cék tu. Hai aneuk keumuen lôn. Peue aneuk keumuen nyoe? Nyoe aneuk keumuen droe ka basa Aceh peugah haba, nyoe jih basa Indonesia ka peugah haba meunoe. Aneuk macul, lôn idéh aneuk keumuen, aneuk kak, lôn idéh di Deli Serdang, hanjeuet basa Aceh. Ya. Meunyoe aneuk keumuen nyang ka geuho. Nyan pantas geutanyoe lé ureueng inong teuka lom meunan kana tanda. Nyan kheun teubleuet, cemburu teubleuet. Nggih? Ya. Cemburu buta tanpa tanda-tanda itu tidak boleh. Meunyoe ureueng agam hana cemburu keu peurumoh, ureueng peurumoh hana cemburu keu lakoe, nyan salah dalam berumah tangga. Cemburu yang benar itu sesuatu yang diperintahkan. Ya, asal jangan membawa kepada buruk sangka. Ya. Pakon buruk sangka? Karena hana tanda. Ya, meunyoe na tanda-tanda nyan atra ka geuyue peuriksa. Ya, kan? Jadi cemburu nyan pertama sifat manusiawi. Jadi lé Aisyah cemburu watèe deungon Khadijah. Neukheun lé Aisyah, "Ya Rasulullah, seandai jih droen na dua boh keubon. Keubon nyang peurtama naleueng jih muda-muda. Naleueng hana pernah irot lé kaméng-kaméng laén lom. Hana pernah digila-gila lé kaméng laén. Sementara keubon nyang keudua, naleueng jih ka pernah irot lé kaméng laén, ka lheueh gila-gila lé binatang laén. Kira-kira, ya Rasulullah, meunyoe droen na kaméng, kira-kira ho neupeulheueh kaméng nyan? Bak keubon nyang peurtama nyang naleueng jih mantong muda dan utuh, atau bak keubon nyang keudua naleueng beukah irot lé kaméng laén?" Neujaweueb lé Nabi secara spontan, "Pasti lam keubon nyang peurtama, karena naleueng jih muda-muda." Rupanya Aisyah nyan mukaddimah na tu. Watèe lheueh neujaweueb meunan lé Nabi, "Pasti dalam keubon nyang peurtama," neutanyong lé Aisyah, "Ya Rasulullah, bukankah Allah Subhanahu wa Ta'ala telah menggantikan untuk Anda seorang istri yang lebih baik daripada Khadijah?" Kan ka neugantoe laén lé Allah Ta'ala keu droen, ya Rasulullah, sidroe peurumoh nyang leubeh gèt daripada Khadijah. Pakon droen sabe-sabe neuseubut-seubut nama Khadijah? Ya, maka nyan dalam riwayat disebutkan muka Nabi mirah. Neujaweueb lé Nabi, "Wallahi ma abdalaniyallahu khairan minha." Demi Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak pernah menggantikan kepadaku seorang istri yang lebih baik daripada Khadijah. Nyan meusumpah Nabi. Demi Allah, hana neugantoe lé Allah keu lôn nyang leubeh gèt daripada Khadijah. Kheun Aisyah bunoe kan, pakon sabe-sabe neuseubut nama Khadijah. Padahai Allah ka lheueh neugantoe keu droen nyang leubeh gèt daripada Khadijah. Meusumpah Nabi, "Demi Allah, tidak." Tapi hana neupiôh inan. Nya. Demi Allah, Allah hana gantoe keu lôn sidroe peurumoh nyang leubeh gèt daripada Khadijah. Alasan jih, pertama, amanat bi hina kafaraniyan nas. Khadijah itu beriman kepadaku di saat manusia yang lain kufur. Ureueng laén kufur terhadap lôn, Khadijah ka beriman keu lôn. Yang kedua, saddaqatni hina kadzdzabaniyan nas. Khadijah itu membenarkan aku di saat manusia yang lain mendustakan aku. Nyang teurimong iman phon adalah Khadijah, nyang patéh phon adalah Khadijah. Ureueng laén dipeugah Nabi sulet, Khadijah ka geupatéh. Nyang keulhèe, aurasatni malaha. Seluruh harta Khadijah itu diberikan untuk perjuanganku. Yang keempat, ruziqtu aulad minha. Allah Subhanahu wa Taala menganugerahkan anak-anakku daripada Khadijah. Peuet boh alasan Nabi neumeusumpah. Ya. Engkai jeuet nyoe meusumpah lam gawa antai alasan. Ya? Ya. Nyoe meunyoe hana neupeugah alasan peuet macam nyoe secara adat, Aisyah ka han teurimong. Demi Allah, Allah Taala hana neugantoe sidroe istri keu lôn nyang leubeh gèt daripada Khadijah. Hana. Alasan jih peue? Pertama beriman Khadijah di saat orang yang lain kufur terhadapku. Pertama yang membenarkan aku adalah Khadijah di saat orang lain mendustakan aku. Seluruh hartanya diberikan untuk perjuanganku dan seluruh anak-anakku. Ya. Na inan bak Khadijah. Nah, mayoritas aneuk Nabi lahé bak Khadijah. Até neupike lé Aisyah ban piep boh alasan nyang na bak Khadijah, hana bak Aisyah memang. Hai yang pertama sekali beriman Khadijah, kon Aisyah. Yang pertama sekali membenarkan Nabi adalah Khadijah. Aisyah dudoe. Ya. Meunan cit seluruh harta Aisyah, seluruh harta Khadijah leubeh keu Nabi, bak Aisyah hana. Oleh nyan aneuk-aneuk Nabi bak Khadijah, bak Aisyah hana aneuk. Nyan gara-gara peue boh alasan nyan ka keuh neuseungab Nabi. Ya, seungab Aisyah. Ya, maka takheun Khadijah itu adalah istri terkasih, tersayang dan tercinta oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Lheueh neudakwah droen sebagai rasul, nyan bak watée nyan dalam rumoh tangga ka hana lé kenyamanan lagée ilikot nyan. Meunyoe dari 25 sampai 40 aman udeb lam rumoh tangga, hana gangguan sapeue. Tapi watée ka neudakwah lé Nabi, neudakwah droen sebagai rasul, nyan bak watée nyan ka mulai kenyamanan rumah tangga terusik. Ka mulai kacau. Ya. Lagée nyang ka pernah, ya, lôn tuan sampaikan ku. Alèh inoe palén, nyang keu inoe pasti palén. Ya? Ya. Nyan ureuëng-ureuëng Meukah kafé jahiliyah nyan hana beungéh keu Nabi Muhammad watée phon-phon. Lagée tapeugah bunoe, Al-Amin nyan gelar yang diberikan oleh ureuëng jahiliyah. Al-Amin. Muhammad nyan kiban bèrèh. Muhammad nyan kiban gèt that akai ureuëng. Muhammad nyan kiban cocok that. Dudoe, ya, neupeugah lé Nabi, "Wahai kaumku, tinggalkan penyembahan berhala. Berhala itu sesuatu yang tidak mampu memberi manfaat dan tidak sanggup mencegah daripada mudarat. Mari kita bertuhan kepada Allah Subhanahu wa Taala." Nyan ka terganggu Abu Lahab watée nyan. Abu Lahab, Abu Jahal nyan ka terganggu. Aneuk buah Abu Lahab nyan ikot cit. Ka mulai beungéh keu Nabi. Pakon beungéh? Karena ka geujak dakwah. Karena ka geujak pakat ureuëng untuk agama Islam, geupakat tinggalkan penyembahan berhala, sedangkan awaknyan diseumah berhala. Jangan menyembelih untuk patung dan berhala, awaknyan isie unta untuk patung dan berhala. Gara-gara bertentangan nyan keuh, maka ureuëng-ureuëng Quraisy bak watée nyan ka mulai benci keu Nabi. Icuriga lom terhadap Nabi. Ipike nyang peue nyang Muhammad nyan hawa keu pangkat, tajok pangkat. Peue hawa keu harta, tajok harta. Bukti jih peue? Abu Jahai geujak bak Abu Thalib. "Hai Abu Thalib, nyoe lôn peuingat, kamoe peuingat aneuk keumuen droeneuh. Ipiôh keudeh lagée nyang kana nyan. Bék jak caci-caci Tuhan kamoe. Peue teuma peureulée Muhammad nyan jeuet keu raja, kamoe angkat untuk jeuet keu raja. Kamoe nyoe jeuet keu lamiet jih mandum, kamoe angkat Muhammad jeuet keu raja." Icuriga, ipike Nabi Muhammad geujak dakwah nyan geujak mita pangkat. Maka geulakée jok pangkat lé Abu Jahal. Meunyoe peureulée keu harta, ubena kamoe nyoe kamoe kumpulkan harta, akan kamoe berikan terhadap Muhammad. Ipike mita péng. Nabi Muhammad geujak sampaikan dakwah, geujak pakat bertauhid nyan lam rangka mita péng. Icurigai. Tapi teududoe ka neujaweueb lé Nabi. Neujaweueb lé Nabi bu, seandai jih mata uroe geupeuduek di ateueh paleuet uneuen, ma buleuen geupeuduek di ateueh paleuet wie, geuyue hentikan lôn daripada dakwah nyoe, tidak akan lôn piôh, tidak akan berhenti. Watée sampaikan, watée Abu Jahai jak kali keudua bak Abu Thalib. Ya, ka brat geuh Abu Jahai. Nyoe meunyo han tapatéh Abu Thalib, meunyo hana patéh, meuhana piôh, salah-salah aneuk droe nyan, ya, peue kheun akan bahaya. Ilakée tuka Nabi Muhammad deungon sidroe ureuëng nyang paleng ganteng, nyang kaya. Até Nabi neuwoe dakwah, neupeugah nyan lé Abu Thalib. "Ya, Muhammad, Abu Jahai ka dua goe geujak bak lôn. Geujak nyang peurtama hana lôn peugah bak gata. Geujak kali keudua brat bacut, maka lôn sampaikan." Geuceurita treuk lagée nyan. Jaweueb lé Nabi, "Seandai jih mata uroe geupeuduek idong blah uneuen, blah wie geupeuduek buleuen, geuyue piléh, geuyue piôh lôn daripada dakwah nyoe, hana lôn piôh." Neubeudôh Nabi, sira neuklik rab, neubeudôh Nabi. Na padub boh langkah neujak Nabi, neuhôi lé Abu Thalib, "Muhammad, gisa ilée." Neugisa Nabi neuduek. Neukheun lé Abu Thalib, "Muhammad, lanjutkan. Apa yang ingin kamu sampaikan, sampaikan. Seulama lôn nyoe mantong udeb, bulée gata han jeuet durôh." Ya. Nyang keujeuet dari bahasa nyan, termasuk karena bahasa nyan, sebahagian ulama berpendapat Abu Thalib beriman pada batin, tidak beriman secara zahir. Secara batin, geumeuiman. Keu bukti jih pun, dubnan kong geubeukengi Nabi Muhammad. Ya, seulama lôn mantong udeb, bulée gata han jeuet durôh. Tapi beuteupeue lé geutanyoe, mi dan ayah. Ya. Nabi pernah mengungsi selama 3 thon di dalam sebuah lembah di kota Mekah. 3 thon neuduek lam lembah bukit. Nabi, para pengikut, keluarga Nabi nyang dukung Nabi, nyang hana si Abu Lahab kan? Nyan duek inan lam leubah nyan 3 thon. Hana makanan, hanjeuet ba makanan, hanjeuet jok. Itipék perjanjian nyan bak Ka'bah. Hanjeuet berhubungan, embargo beutôi-beutôi, diisolasi beutôi-beutôi. Hanjeuet berhubungan, hanjeuet jok makanan, hanjeuet jok teupeu keunan. Sehingga aneuk miet kejang-kejang. Aneuk miet nyang na inan, Teungku, kadang-kadang idéh nyan, idéh aneuk miet klik, inoe deuh teudeungoe. Pakon klik, deuk, grah, sakét ka meusapai. 3 thon. Dudoe keureutah perjanjian nyan ipajoh lé keuraleueb. Maka runtuhlah, ya, embargo, ya. Ka jeuet jih berhubungan ngon ureueng laén. 3 thon, Teungku, mengungsi. Nyan di samping, yoh peue pajan bagi yoh gohlom, jak da peue kheun jak u Taif. Ha, au peue kheun awai duek lam leumbah nyan. Nyan watée duek lam leumbah nyan, nyan mantong na Abu Thalib nyan. Abu Thalib roh sit lam kawan nyan. Karena nyan pendukung. Teubiet inan Khadijah sakét-sakét. Abu Thalib sakét-sakét. Meuninggai phon Abu Thalib dalam buleuen Syawal. Na padub uroe lheueh meuninggai Abu Thalib, meuninggai Khadijah. Termasuk sebab daripada sakét-sakét jih bunoe. Ha, sakét-sakét watée mengungsi. Silah jih ka sakét makét lé. Nah. Watée Abu Thalib ka hana lé, nyan backing Nabi ka hana lé. Meunyoe awai nyang disakiti adalah ureuëng-ureuëng Islam sagai, Nabi hai teujeuet, até dudoe nabi-nabi ka iteujeuet. Ka iteujeuet sakiti Nabi. Sehingga Nabi pernah jak u hijrah u Taif. Rencana geuneuk sebarkan dakwah keu ureuëng Bani Sakif. Nanggroe nyang leupie, siapa tahu pemikiran awaknyan pun leupie. Ternyata yang didapatkan tidak. Diprovokasi ureuëng bangai, diprovokasi lamiet untuk surak-surak Nabi, untuk cruk Nabi ngon aneuk batée. Sampai na aneuk batée nyang keunong Nabi basah silop ngon darah. Beudôh Nabi neuwoe u Mekah. Nyan watée Nabi teungoh dalam perjalanan pulang, malaikat penjaga gunong neutreun, neutanyong bak Nabi, "Muhammad, na idin masyarakat Bani Sakif nyoe, masyarakat Taif nyoe lôn timpa gunong watée awaknyan?" Geujaweueb lé Nabi, "Bék. Lôn harab bak Allah, semoga Allah mengeluarkan daripada sulbi-sulbi mereka itu adalah orang-orang yang mengurus agama." Bék, neupeugah lé Nabi. Mudah-mudahan dalam sulbi ureuëng nyan, ureuëng nyoe, teungoh akan lahé ureuëng-ureuëng nyang peutimang agama. Nyan seudeh pertama dengan sebab meuninggai Abu Thalib, seudeh nyang keudua dengan sebab meuninggai Khadijah. Lheueh nyan teujadilah Isra dan Mi'raj. Maka geukheun Isra dan Mi'raj nyan bahagian daripada rilek. Di samping daripada nyan na rilek terhadap Nabi. Karena Nabi teungoh dalam keadaan gundah. Khadijah, mi dan ayah, ureuëng paleng kaya di Makkah. Arti jih na di dalam ranking lhée. Tapi watée dudoe gasien habéh. Karena arti diperkirakan barang Khadijah nyang sigoe beurangkat unta jak keudeh nanggroe Syam diperkirakan na 50.000 dirham barang nyang imé lé unta. 50.000 dirham. Peue keuh 50.000 dinar. 1 dinar 4,8 gram. Meunyoe 50.000 kan leubeh kureueng kan sekitar 80.000 manyang. Harga barang nyang sigoe jak ayam kat. 80.000 manyang kali 2 juta setengah. Nyan dub nan barang sigoe meukat. Nyang na harta dub-dub nan i Makkah nyan paleng-paleng dua lhée droe ureuëng sagai hana leubeh. Maka payah peugah ureuëng terkaya di Makkah. Ya, terkaya dan mulia. Tapi menjelang akhirnya, hana tinggai sapeue. Na tingkat nyang hana makanan. Hana makanan, tu pajoh. Pernah disebutkan dalam sejarah, watée ubit Fatimah, na nyang watée neutarek susu lé Fatimah, kon susu teubiet, tapi darah. Pakon? Karena hana susu. Pakon hana susu? Karena hana makanan. Nyan ban peudeh. Pakaian juga lagée nyan. Tapi salah satu daripada kafan Khadijah adalah dari surga. Karena Khadijah bunoe ka gasien that, neupeugah bak Fatimah. Fatimah, ya, meunyoe basa geutanyoe, mak, galak nyang menjadi kafan mak teungoh bila mak woe bak Allah adalah surban nyang geupakai lé ayah gata watée geuteurimong wahyu pertama di Gua Hira. Tapi lôn hana lôn teujeuet lakée, Fatimah. Tulông peugah siat bak ayah gata. Neupeugah lé Fatimah, "Ayah, mak neupeugah galak neuh. Surban nyang ayah pakai watée timong wahyu nyang peurtama beujeuet keu kafan mak. Tapi mak hana geuteujeuet peugah bak droeneuh, Ayah." Nyan inan Nabi neuklik. Peue neuklik Nabi, "Alah hai Khadijah. Dubnan le harta gata ka tapeuhabéh untuk peujuangan lôn. Idroeneuh sikrek surban beukah bak lôn han jeuet lakée." Nya, weueh Nabi, ya. Ya, pakon? Karena sangat kecil surban bekas. Sementara Khadijah ka habéh harta mandum untuk perjuangan Nabi. Ya. Na pernah Nabi neuwoe dalam peperangan. Neusambot oleh Khadijah, neupieh di ateueh leumô. Neubeulai. Akhirnya Nabi teungeut. Watée Nabi teungeut dalam leumô Khadijah, pikeran Khadijah nyoe meunerawang. Meuraun pikeran. Akhir jih seudeh Khadijah. Watée seudeh nyan, ro ie mata rhot di ateueh ngieng Nabi. Watée rhot ie mata ateueh ngieng Nabi, preuet jaga Nabi. Neukalon Khadijah teungoh neuklik, neutanyong lé Nabi, "Wahai Khadijah, kenapa engkau bersedih? Apakah engkau menyesal bersuamikan aku?" Pakon neuklik Khadijah? Peue droen teulah neuh neumeulakoe ngon lôn. Gara-gara neumeulakoe ngon lôn droeneuh bangkrot. Dari ureuëng kaya jeuet keu ureuëng gasien. Gara-gara neumeulakoe ngon lôn droeneuh dihina neuh oleh keluarga. Droen diasingkan, bahkan gara-gara neumeulakoe ngon lôn harus mengungsi beberapa tahun. Oh, gara-gara nyan droen bersedih. Neujaweueb oleh Khadijah, "Kon. Wahai suamiku yang terkasih, aku tidak pernah menyesal bersuami dengan engkau." Pakon di neuklik? Neujaweueb oleh Khadijah, "Beureukan harta lôn le, na peue lôn jok untuk perjuangan droeneuh. Uroe nyoe harta lôn ka abéh, sementara perjuangan droeneuh cukup panyang mantong. Nyan até lôn ingat keunan, ya Rasulullah, lôn bersedih. Hana lôn teupeue bi lé keu droeneuh. Sementara perjuangan jiôh that mantong. Ha, oleh karena nyan, bila bak saboh saat lôn ka meuninggai, droeneuh ingin neulingkeue blah déh, tapi hana tutoe, maka lôn izinkan. Silahkan gali kuburanku, ambil tulang belulangku, jadikan sebagai jembatan agar engkau bisa berdakwah ke seberang sana." Neuizinkan oleh Khadijah, nyan bahasa apa kan? Bahasa setia. Buet pada na tapeubuet nyan. Neuizinkan seandai jih tuleueng Khadijah neucok lé Nabi neupeugét keu tutoe, mangat até neujak dakwah blah déh, rela. Karena laén hana teupeue bi lé. Ya, maka Khadijah itu termasuk salah satu daripada empat wanita terbaik dunia dan akhirat. Peuet droe ureuëng inong terbaik dunia dan akhirat. Yang pertama, Asiah binti Muzahim. Binti Muzahim, peurumoh Fir'aun nyang dakwah bunoe. Yang kedua, Maryam binti Imran, mak Nabi Isa alaihissalam. Nyang keulhèe, Khadijah binti Khuwailid. Ya, peurumoh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nyang keupeuet, Fatimah Az-Zahra binti Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ya, Fatimah aneuk Rasulullah. Nyoe peuet droe ureuëng inong nyoe terbaik dunia dan terbaik akhirat. Karena na hadis, sebaik-baik wanita dunia empat orang. Maknanya na hadis nyang laén, sebaik-baik wanita akhirat peuet droe ureuëng. Até tapeusaho dua boh hadis, peuet droe ureuëng nyoe terbaik dunia dan terbaik akhirat. Dan Khadijah salah satu daripada istri Nabi yang dikirimkan salam oleh Allah Subhanahu wa Taala melalui Jibril. Teuh Nabi mantong lam gua Hira, neupeugah lé Jibril, "Muhammad, sebentar lagi Khadijah datang. Apabila Khadijah datang, sampaikan kepada Khadijah bahwa Allah Subhanahu wa Taala membacakan salam kepadanya." Ya. Jadi termasuk nyang hana, peue kheun, ya, meunyoe Khadijah na gafan dari syurga. Nyang hana gafan dari syurga, Sayyidina Husain. Nyan. Para hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, ya, nyan ôn nan sekilas, ya. Ya, peue kheun titik-titik perjalanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian lheueh habéh nan Nabi neuhijrah keudeh u Madinah, sejarah hijrah juga panjang dan lebar. Kemudian tinggai deh di Madinah dan geunap, ya, leubeh kureueng bak umu 63 thon, Nabi wafeuet. Neutinggalkan bumoe nyoe, neutinggalkan geutanyoe mandum, maka agama neutitipkan bak para sahabat, kemudian sahabat neuwoe bak Allah, agama neutitipkan bak para tabi'in, tabi'in neutitipkan agama bak tabi'at tabi'in, tabi'at tabi'in neutitipkan agama pada ulama salaf, ulama salaf neutitipkan agama bak ulama khalaf, ulama khalaf neutitipkan agama pada ulama mutakaddimin, ulama mutakaddimin titipkan agama pada ulama mutakhirin, sampai trok bak geutanyoe-geutanyoe uroe nyoe. Ya. Jadi, wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu adalah bertanda Islam. Ya, peue kheun sebuah kekurangan akan terjadi di dalam Islam sebagaimana yang diprediksikan oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Nyan kalon mi, bacut-bacut sapat meunan-meunan tapeugah. Ya? Ya. Kan le habéh watée? Ya. Yang seharusnya até sejarah Maulid beubeutôi-beutôi detail peugah, walaupun dikhan-khan. Ya. Ada ijid lagée ureuëng peuduek putra jameun nyang peuduek lhée malam teuma putra nan ya. Hah? I Kayan, eh? Wah, dudoe peue ikheun Umar Miah ikheun? Kan lhée malam tu namo. Ya, taru jih meunyo gian bah taduek, meunyo bak dakwah meudeh hase, ngon cit nyang seuet lam dakwah lôn peugah meunoe han peugah. Ya? Ya, takot hana peue kheun, hana galak ureuëng deungoe tu. Até hana galak ureuëng deungoe, geubeudôh geuwoe. Até geuwoe hana gét akibat. Ya? Pakon hana gét akibat? Karena ngon Nabi. Ya, sejarah Nabi. Nah, lalu jih taduek meudeh lam saboh gampông nyan, tahôi teuk gurée ci baca sejarah Nabi. Ya, meunyo ék tijeuem, dimalam tijeuem. Ya? Ya. Sampai beuhabéh walaupun secara global. Habéh dub lagée nyang na mantong peue kheun dalam kitab Al-Barzanji nyan khang ka kata. Teuma inan hana habéh that cit. Ya, beutôi. Dia habéh neupeugah ôn hijrah Nabi, kemudian neupeugah akhlak-akhlak Nabi, ya, ka trok bak doa. Jadi mudah-mudahan, ya, nyoe kheun, peue kheun, kheun nasihat nyoe. Eh? Ya, berarti sejarah meunurot lôn teupeue bacut-bacut sapat menyangkut dengan Nabi. Ya, nyang keu nyan lôn peugah. Ya, meunan. Karena berkenaan dengan, ya, Maulid. Cuman yang dibalik daripadanya, ya, mari geutanyoe tacintai Nabi dengan cara mencintai apa yang ditinggalkan oleh Nabi dan dengan cara mengikuti jejak-jejak Nabi. Seukuran mana kita ikuti jejak Nabi, sebegitulah kedekatan kita dengan Nabi. Seukuran mana kedekatan kita dengan Nabi, begitulah ukuran kedekatan kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dubna toe ureuëng ngon Allah, nyan tergantung toe dubna toe jih ngon Nabi. Dubna toe jih ngon Nabi, tergantung dubna jih berakhlak dengan akhlak Nabi. Maka pintu yang paling besar untuk sampai ke hadirat Allah adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Atau ke jalan yang paling dekat untuk sampai kepada Allah Subhanahu wa Taala adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Jadi, taikot Nabi dengan taikot putra nyang keubah lé Nabi. Putra nyang na amanah lé Nabi. Ya, nyan ngon taikot atra nyan mudah-mudahan geutanyoe dekat dengan Nabi. Bila geutanyoe dekat dengan Nabi, mudah-mudahan geutanyoe dekat dengan Allah Subhanahu wa Taala. Nyan sagai, ya, sepatah, atau sekelumit sejarah nyang na bak lôn tuan. Ya, mudah-mudahan bisa bermanfaat dan na pat na kesilapan atau kesalahan, ya, mohon geutanyoe sama-sama taperbaiki. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولمشايخنا ولمعلمينا ولأستاذنا ولمن أحسن إلينا ولمن أوصانا بالدعاء ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أجرنا ووالدينا من النار ولا تجعلنا ووالدينا حطبا من حطب النار. اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا من المتطهرين واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم اجعل آخر كلامنا وكلام والدينا عند انتهاء آجالنا قول لا إله إلا الله. اللهم هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم ربنا تقبل دعاءنا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. يا رب صل عليه وسلم.